umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokerio y'abayibuli egosori yo kwegera Nyabeta nigekore twasibule na Ndizi TV kugwatana mu mugani ukamere park. Utinara inyora igalingo mete manga nchiriti yamnande gaigo. Bono tiganko bo. Nkase inota ke tomenye gosemi norate mota ke tomenye sobara. Ni gaigante teme. Bono dende ya nini unawaswa na nyumbani kwenu. Tomete nera ro mutafu. Aya bono anye ya ikiriga. Tigana kolero into che toigwana na ndabo muya na ndate benga obi. Abo no manena bangite gatako na gwetsa ndayenga. Bono asengenje amatsika itekire nande bone kararo teke tamdamu itega na itakwe boli na bana akana gachukuru kandi na aragirega nanje kende bonyansi na bosaleka na bokago tenna galiga mburo manyite ikire kingenje kero umuntu asiri insago siraiga abana bubago tenne abunko bale kende no cyo twara mali to ko bale ya nande bono nche babo mwana one eyivu ngabono nkole nande challenges kyobwate bone kero waikire gai mboko imbi yatore ndo chera temo ngonya ku improve ari bono bwanchire omwana yo umete nara ikakanga ngo ibuna sere kipaka butuko gatigati mama bono maite ga bunara ngogote byande ngano bwata amagoso inkingo gotebeli ngano bwata amagoso ekero mwagosanire option tali nganse inogochi mwanya ko byara no nchunta ino mama igwa amagoso abeire igwa urare ga bunambi boki irinde nkwaniro omwana oyo toigwa amagoso ayo bana karo kokenda botuko ora umere no rembinde botuko ebigendi nebinde botuko ogo etio omwana nchera botuko umete nase tumunanga ko ya manye rineri goso bono nje nako beke rineri goso line ando to basa ko irolera aya ni ndororo nore na ba mate batabori nore nkuruse inabu nore nkorera babori mwa ayo mongu nonde karengo utare kogenda baba orarire mwaye erinde mambya mangana ya kwa matera kinera temo no mora abwatante akara abwata mora se ko vera nebege sirkia aya mna nebege sirkia ne ante tikingo akakonyore compound iga nkongora lakini ndio kwa ko tenduru rimo mama ga kina kurera temo ngongita igona ararete cyo motekandi erinde mbati nyugunga omwana no kurire nsoke ege keki ndole anyogo toita twense iyo nyogo toita atoite twense nayo ya nkwagosete go etio mwana botuko nkwagosete ne bigende bya botuko ne binge igono nyigwete munango bote Nyabeta tarama bado namuge aya sai
nasiye bintu nasibine cyane rero mbwatisiye nyumba gusibirake iyo na bele kiri go because ai nayo maite ga una to go pari no maite mora go kumanya chumbi ekoberaga igano esa bunye gotoka ibintu bigosibe bigochia into kune gono kunya kumoro kingoranga with the time ngomanya agi bono roche kwanda na mole gose nakioro ndino mo ngale o kore bintu ngose Nyabeta mbiyali njeningo mbiyali umuntu mbiyali so far una kwa mulibere inga kioroje no mbiyali ndo mukire rusanzwe umuntu oramugose toma no mombo santo wega wetere gilo botora mo no mombo nekiman onye nelintara land tabichaye uchimutu na uchigochenji toroche bana munara mugeni meto kero montako ba mugeni ngora bisari tabiaki gosebana bana with the time na ritoko mulani abi ko monyene na kiwiwete imiyawo na kiomo yorojo okogote njego zengwete mbiyanda maite kuikibaka Nyabeta isika komoleta bakaka igo imeana nindo chembia no bogete kabisa lakini bana saini tianda la kubu kwa Nyabeta gai mbona mama mwabutara manga Nyabeta utoke bana kero kwa mole tuka mugacha gai ga baracha kumanya mbako kubogoreria atuanga na kwa mugachite ju Nyabeta na asirete akarasire ngake kwa mole tiri gai I don't think nge wate lakini ndo kwa na wate sense lakini yente ketanga ni umaite nduna bantawana na ni mwate plan bana Nyabeta tu akwana tene tu ani ngorigiri tu to ende nere so trojitanya ku iko kurwa gasire to ende kar tu ikiro elinde to ere sama mumwa tukwane na wantaba nene ya magana birata elinde kire yente kabe at least sagi na unaro mutindi ga tari uche kubugoreria tu tari uche kwenda usarba kusumwembe na ko mu bisite Nyabeta ya umaite kende kenene ninje na Nyabeta njena Nyabeta ni ndo watu kuamua ya ko bana bono ninje na kidina piti Nyabeta nkamoleta ga ali ya ucha kwa mchapa lakini bono Nyabeta ali ga aso wanja kwai oro talina no ali ga so abara utamu biterereti bona bakwenda eresa Bible na bako understand na Nyabeta taba mwana school no monto mone Ai mubisa ngusenkwa ono na chini nte tongerese bia ngosaka kwa renge kere ngoitu ngoite tukasene risasi mwara okolio mubere risasi anya yo tikete kingoro nyerunse serious iga kwanza na ike muntu yare ninda haramora te hago sayo mbavu mete na te koma na ga ni bro timeta na bantu meta pake ndoro tondo chega nwara akisibiti bona abige tensa bono wogete iborde ya toje ne sesi yo mwana monto kimano lo bego tubingani yani ngoitu ko roro mnonga na iga bon diana abu isai ngi wale tengo konya na sumiro eni na wale tengo wana ngora kongo ndi muise keriri ga garikangi tari kongi tari serious na yo kama sakoka yani wa kora liso es mambi muche kora seri jim ya nje mane to kwante hivi ngo ngotara ante hivi poro okay poro tiang ngakinta ngari tongo tewi oko terangore no ko maite mangana ya mate hangina daru oko kwa na ngogimo emechando taliona kwere wale mechando yo wate tali oko kwere oko tero kunde tengo download this miao kwa otegerera nje tali nto wante
Hizi ndio nini unafanya? Mimi nafanya nini? Hizi sasa itakusaidia wapi? Itanisaidia kama itakusaidia wewe. Kusaidia nini? Hizi ni upuzi. By the way unatumia magaka upuzi. Hata aliniforward. Unaonekana kama fala. Mbona unamcheat? Alikuwa anataka evidence na motomele evidence. Na ronte. Na mbona akanitumia kuniambia ufala unafanya? Ufala gani? Like aliniambia nikuulize wewe. Na ronte betinkorega si yumo tomele. Yaani unatumika kama mafi tu na una accept. Usinirongete gas na korega na kodi. Unatumika tu. Matinki, umetiki again. Na yorega butu ujuchi kinaendelea. Wewe ndio ujui by the way. Aye. Hizi upuzi unafanya zida kupeleka. Si upuzi na ronte gas yuna nyakorire. Nyamaza. Ukirene na yora kire by the way. Mimi nimemaliza kazi yangu, mimi nimemalizana nayo. Topu kuoranti ufanye upuzi. Hala, sitafanya wala nitakugonga. Sasa ni tuaka ninkikero. Ninkikero. Ngomeka na maskani kando. Maskani kwanza nchina tutikare alo. Nyabeta. Se a committee of justice and legal affairs to a college moya ito aso consult na kubeka lichiko ange lyogo chikorosia IEBC chikomiti che bunge enene kwiyarigania ne meswa dabosi obwo kwiranira kwebikaro bye bunge yo litkolyangyo. It's not a prescription, it is a proposal of possibilities of things that people can do differently. Even that so-called county government that you are accusing of not working. Ekiombe kirigetenerete chinyumba choborari mense ya Kenya Media Council of Kenya kwarigania amaigeri gochia se abarere litkolia lereme county ya Kisii. We had to do away with the 5 compulsory subjects because we found it was unnecessarily becoming restrictive. Unnecessarily so we said 2 compulsory subjects per us. Tochikoene kia maonchorerio gochia se chisemia nene chisikuru cha chisekondario mawaziri we chisemia zekile machogora lilie. Abarinde Nyabeta karunare como idea yo como te torre to anda so abarinde kuruna ka kidna pititanya kaenda kuruna ka togete lakini naro chagu sana tai kile tiende kiuna igende kiliata ite tokore on mai dinga ki mo chando no yoka karana so bonero tikali familia bone kwate tebe issues chire ntamubori timo buchiri ko mubori lakini naro chita saso kirete gente kina motere eretari yani tasibogeti na toende lakini njege ndongo bara tokonda kabane bakinga kiriara koreki arasi boke kuruo moyo ya tebena ki lero ninde tayari toende ikina kiento ndakori Abadende nabanyara bokomo arombo kali chinganto watobokomo eje family je bari bari bono nero cha kwa mwa biko manyene abote bono na muire toendeka
oronje nkokani actually nataite ngukwanere rero nande ndete kwanza ndawota imbu ya mono asoka vera kwa verira kuruna kwa gachite otokonya watokonyire asijikasi cheska made kurukwa gachita ibinde binge ya change the way you muchito korokana binde binge watokonyire nande na promise ti ngoigorere tuteberende kabiasara iga gento kiriora akore nyagoteberera usike korunse erinda paraki na eka ocha kwaba omuntu uatege ntorende bono nada kalero ngobolirende na aye gento kikiriora akore iga urujore comfortable kontinya Iya tata. Chinyanya chio kaiga. Chinyanya mbole chini ni bitungo na kokanya chini. Ya. Idea inde nga ikarati okay. Chinyanya ne chingia na chio chikoni chigwati umuchanga. Tali na chianga ne chini. Lakini idea inde na ande kono kurukwaga. Tebe kuruwa mokae wono kurengera lina ki gento getengo cha kokoraka. Biasaki ndukwa lengera tinga njika ni gole gento gete kole gento gete biasara gete uratika na mangane chinyanya esaru kuma ndiko bi kama nya komi tena manya buya lakini na kumanya bike gakisai naye ko kwali obutuko minji beka na tiga banongo bori dirani nore yale ko banga naye ko kwali waitirunjera ne biba kwa umera barabinjera dirani orote omwana oyo ngori dirani oro gutakorera omwana oyo ndate muri gutakamara munyari gusema mu byo mwabo mu gukwana ne ya ayonzi na magoso nore rendo omwana ore ngokorera lakini gutama botuko njege ntongo na kuirorira gutama botuko na nche no na nonde yale ko banga liyo linga na lengo ro senkara ile sabai na lirendo lichibuli ale ko beranga na mata iyo ngobono ngutamera lakini nande tigango tebi ko rubono ile kino mwagosa ni njuntai mama igere igana twara saisa ndo na yali ngane ilio na manyanje enjira ngo mochiera ona rate maranzi nyenje nyina mokine tibo ngamarere metieni kyanda mo bogole na marere bakojira okonyolira igaranzi nyegai taus nya mama lakini no meta abantu mbara baibuli mbara batari gotegerera bakorere side ya bana bae ere right wetani abantu ona ngarengi tingo chanje go turonyora na yore side ya ratemo monyora mo gonse igo kwara antestiri kwara lire ngango ngoegerera ratemo ona nainde bana tiga bana ngote oyo tageto mo muno tagete kwagacho muki talingo igakurariria netukana nayo bwata amagoso igali tuli gukwana so mumuranga igogo teba nga ya mangana ayo ratemo igere igana na moyengeria yagera ororanga kondoche mama bono igale ensemo yoyo bono yakoraki amangana ayo twata kuyagamba igo bono tinko changara goteba nga namusi no mubara agenda mbali ngarandete ya baibuli anya bakale igana barabura mbali kwagacha gisaku bali kwagacha mukibaba igana abatebiri itankoro igana inde mbuo tigango tebinga nande gikwanyura amacha agaiga amacha se to gaiga gikwaya nyure no takagoteba nganko genduri kogenda nkoi nande baba ona gwetiwa nakamwana kakayaralia na musaja tayora chiwanja mwana ubanje na jabe muno munarega mondo tayora nje aya na manyi ngabona sugetira temo nore kwa mutebetinga ngayigwa na abeire musiba amanya aya na manyi ngayo kamusugetinga omwana oyo noyone aganjera nago pinge mama nampine ata betego gopima akiri amanyenga eturakiore nerio ko matebi gose nande ngotebo na gakibona rinde naye kwari ngo igo bono tigango kaninga aya noyone nyamusi noyone ore bari mwana noyonore nande tigamangana amange nande ngoteiboire boirangana ki kero kwarorira achire igoro tigakomoiranire ayabeka amache munikira
habiona ki rimindi mama yaba omaite je karuko na kumwira neri nere sukali ko na gutira chumbi yatira yonse biko birukana oro wago tumbete makira kigita ikira kago kamende igonje bone gento na ara goteli aye ikero kwaro lide nande no maite na butamba basubati babwata kiri kubuyo abamira baka arono maita boy rinde bana ko manyete boy wa igo mugo chukona koingerera nje gento ngukanti ko na koingerera ni no mugaka ni aya nande kwaro lide ngabana iga iko chakire go etani iga ko wota igoro mukani ngayaya bani tonjale ngebo igonya nako sanya biri nande karo wate nonye nako sanya biri na bako manyanga omonge none nanye yurete lakini akarakata ba wati yarroka kuchigoro ako manyanga hii sasa itakuja kunikalia igonje baba nikikingote yo mwana no tuli nayo kubutaka boite ikiturali ikinkori teliye kebiteliye kebindi tuli amana Igono gwete bobe. Pormo manyangi tiri tiga kore goso te kombato ko buku nanu mete na mbuna. Pole lakini ri darling riane. Tiga manya na mbuna. Umanyete nenje ko kono mayete ni mbwato borere gete. Fue biranga ri boko kunga. Orere mbole mbwato. Porira ina gani. Engumyeri na agituga ni mbwato borere na tebe tu bogo ko kunga nkibona ko nyitali aboro gete ga. Orere mbole mbwato kunga tumboyosis. Yani ebirenkereri biko mix nenchara ono konyo ntubo yo sisi jera ode ebirenkereri omotapiri wa hali ya mwili on that ebirenkereri bya mixed nenchara ogotwara tumbo yo sisi yeye ungabona review muswati urian kuneretenda bura Tyson Mike Tyson bibye amarama kana manena akabachana yakigara tu isransa ni debitanga no bono nalo ngatiangiririga abantu be protein ba kwasto kunyo kwaniro Nchinairo mu muronde evidence nkyo kungenera mugako no mwanchitana nto mwanchiti nkyo kumbwatiri kurumage nero ntebeti tiga koiro mu ngoro nero ntebeti kwana ngora ngogusho osina ngote usinje tuli naega igari nkari gusiniganda muno nabore nkyo kumbwatiri kurumega komote yiri ntongo kora nero ntebeti mokorere gasi na mokore mete nje nko igubo besani ki mboru unacheza mugaka nani amekwambia na mcheza baba ngwachi tuno mosacha nyomba agaiga ane mokora netiga iga sijui akili yako iko aje by the way ujamea akili poa okay si amyangu ukiona maneno yote unajua tu ni bwana ya mtu unajua mimi si mtu mjinga hapo ndio nini mjinga wako wasi nje tokorara naye tukilala na wewe ti message chionsi pimo chimwaga mono musacha inafadha mabu na chiteiga kilimu wako lete na kiona ne mfadha mu mate betena ni kumbira na morase gete baada abu ningo tegete evidence wekena ni yonse hapo ngaino mu muronde nani alikwambia ninamcheat kwani si evidence iko kwa simu ngotaro alikwambia ni bwanangu alikuja hapa lazima abe musacha huo sabe kyango bilimogo kwa sikiri mogo chat gabu ina indicate na mangana mapenzi inamaanisha nini chat uje chat na mtu okay ngo chat tu lakini ngo chat okay best moko kwamba nere ko boyfriend yako mugaka best chubui sawa na iburi baada nitakugonga tanigonga mimi unigonge usifanye nipandishe hasira okay nipandishe yangu uko bwata boni gangu wake bobe ose ngake ngango akivyo mai ngake nimete no ogechiri ayiko korangake ngate tigankire gor bagan ndago kwarire gento gitekere sana tige ntekebe nda ona uyu unaangalia nani hivyo nitapasua DCB yako hakiwa tesini aye namangana wacha kodigie sindio amangana okodigi uko tebi amangana okodigi aye Nyabeta iyo nego sori y'ukwegira Nyabeta buna yaletwa semule na Ndizi TV kuwatana na muno mubogani okamele park.
chae wono metera temu mama steri mwachite tete tomanye nere bono kerie keke na kitoko rinere chigo tema kugitiani na chigo tema kugitiani unjumba na ate mire buganje niyo bosigiki pako mwali bantu ni Buya mwana lakini tongiyeria ya esa tonso ngomote imatingo gosoki lete mpatengeneze umotunze takondike likebingiki Nyabeta. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Chingia na indo mwancho murigererio Ndizi TV na bwo obwansu bwo mugusino kwigena una nogenderete kwego kekigima asoko bwatia emeroberi yonse ya Ndizi TV. Tumerere nanda sembe asentunde ndekerengekere no kukomanyo mwancho muriganya liko bagwataka kuruba kete wikira chinga kibonechi. Emanye Jumatatu chinsa isataso wikira nto kwariga nto kumanye bunanara yaya tuakorobeire ase MS yeto korende tangani kegima tigatranya rega tiari to kwariga neretie asenchira ere yubwenge. Kurwase a committee of justice and legal affairs twakolire nsemo yaitu asoko consult na kubeka lichiko ange lyogo chikorosia IEBC chikomiti aache bunge enene kwiyarigania ne meswada bosio bwo kwiranira kwebikaro bye bunge yo litkolyangyo. It's not a prescription, it is a proposal of possibilities, of things that people can do differently. Even that so-called county government that you are accusing of not working. Ekiombe kirigetenerete chinyumba chioborari mense ya Kenya Media Council of Kenya kuharigania amaigeri gochia se abarere litkolia Nyamira County ya Kisii. We had to do away with the 5 compulsory subjects because we found it was unnecessarily becoming restrictive. Unnecessarily so we said 2 compulsory subjects per us. Tochiko enekia maonchorerio gochia se chisemia nene chisikuru che chisekondario mawaziri we chisemia zekele machogora lilie. Ayo amana yande amango mwancho mo ligereria to kwaligana tunyara ko batoko sanga amona ekuru muchaka no wikera umwali nyora boigo na boko yabwate gwetera senchira ya Facebook Ndizi TV News Digital. Na sesemo ya YouTube ni uratunyara wetera Ndizi TV News hase website yetu na boko yasoma wetera www.ndizitv.net ili otogendera gusanga asobwamo. Saramu manyi nero kweneke buna chibicha amone lyogi chago chira senchira wikera no litera ngoro kwa Josephat Hamisi. Enchirietariane Evelino Serango kwarganyo beko gusanga na indwe komario. Emanye Jumatatu chinsa isato mwancho morigera ligotoko chakorwa se county ya Kisii ase omoichano omoneno nyara koba gogorekana ase enkendu ya bosongo magaye amate eyemo goikirana ase enkendu yokomoya omwanchwa obo ase merobili yokomenya naboigo anene gati ya bange baikirana abanyara koba bagoteba nigo esanduku eyarosetiwe ase ngenjo yokomobeka omwanchwa obetanyarete koba yoikirana ase kiwango kelibaganetie nigetamkiro baba koimokia na gosamba esanduku yokorenda
ase babetereriwa kugora esanduku enya na korusia mubiro ya sengendu ase bayoira wekasenga yabo erio gotutwa ase abangi baba gwichanira egekore ekyo na kugania abasaye gotaimukia ebitamokero binga bunebyo ndipo na sanya na nyarako bagwikira na sengendu ina gotwariganiria orobotiro kubwatia amayenda n'umwichano munene nigabwatanse ase nkendu ya bosongo maiga ya matayemo yacha kumuoyia umwanchuobo ase mirubiri yoko mwanya rituko lyankyo eburaburu yanyara gutuka gati ase bali bacha kolera nyagusira ukana esanduku kobembe goika kojesamba mwana no wali for 2 years abado ko werini algo ubimba rusuwa mate se myaka yonse vere obero gosira na abangira masisi yae na rozo sanduku yuko mwaneria na ikire tao ne se moja ngo yuko sanduki abamura bamayo tena batira nembe tima tsana bai ko se sanduki ruwa tontana go choko makonya bon tima tia amura ba sanduki nteri kia ombwate maiga yo mugaka matini obuoge koerera ekirenga ne mirubiri miya konyora bekire yoko mweni omwanoye gati ya bairi baikirana ase esabari iyo komoira nyagusiranka nigo banyara gusanga ayaiga nditaria watanara kore ukwewa arente sanduki ngie tukuteje ona ntuna tuna gukumi kuringa aba gwate sanduki mba bwatenkirende para konyo mugaka nande ngo sabaiga anyi no kubwa kore ebintu mbira abantu kunya gukora buna muchezo twatayanga iyo tigabanyene mbaro ikintu bakora nabo turocha makosa lakini makosa aitaikumugiro gitambukira abantu nabapundizwe banyaru babugatubu yababekubu yabateunga ese bintu bire bya michi yabantu batige abanyene bakoraki bakora emirobiri yabo bunitakire ayigenda oira amaisorigereria usanga no mutureti gwekenyero kiabo makombi nyambunwa Samuel Ombasa ekikotoka ewodi yabo murenda imeyasuneka ebunga yabo nchari nigate banga egekorikyo nigo gya ichani abange nanya kwena kiri ringana muneriga ituko lya rero gotwabange tutuchukuye mubere korwa bosongo kagerete ngakero muito gachianda buya bati instant tu ameranire na rero gagatata kogeti kulingana na bamura bakorire igorende nuko saba gwitonga aba bakora yayiga babwenerete kwimugerigwe gitambukero elinde onde taja ko twara naende kokore ni senti muneje gase obokongu twanyore muno boiga ense muno kuburio bokonyi bukwirire gitambukero ase bali baikiranie gekorekyo abasaya buni ubanyara gwesokia na kugore sanduki ngiya eyo banyara kweranga mbachi kumutindeka Martin Robert asa maskani agwenerete kurwase nkendu ya bosongo goikasebunge ya bonchari chinsemo chia suneka kulipatelia Ndizi TV elieteria ne ndipon asanya biamono omuliki oito dipon asanya bali nengana yogo kumena gochane mano inengana bantu baimukire koyiyo mubere korwa sengendu bantu bamaye gusambe sanduki na gota umete chine chibesa numete bnemeye matanga mangi to kero kendora nyore ya mate unigo ya sumbugete asoko koro muchango kwene kyo nabanyore chibesa choko gore sanduki eyo abantu bamanya kwimuka baye samba ngana yogo kumia na goichana emarago baya bono imeye county ya Nyamira nigo ababwatani be sekta ye chisemi banyareko bagwesokia na koboria okobwaterana kwa bene anene aseba bwatani ayo kolenda ebinto bye chiskuru yemagega ya ebikora ebinge byanyareko bikorokana byo buibi anene ase chiskuru imeye county eyo ya Nyamira asege korekya bwango igani go abantu abo bataramanyikana go ikabono babete bawikirana ase skuru ya Kenyerere DOK na gusaga na ABC yo mwarimu omonena asabete bakoiba ebintu
binto bya maegero gati abo ebitabu chichoka chikaramu egati ebinde ebinge nonya nabo nigo mwalimu monene bweskuru eyo abeire gakuyikeria egekorekyo nago segeta buri kwene kyango baira bare abana babo ase chiskuru elio ko bakonya wetanga kurasa makongo gosekurwa sobusaria bwechingencho buna echo asenchiremo yokubakonya ase amatukari bosyo Polka pokara na nyarako bawikira na ase skuru eyo ya Kenyerere na gutwariganira roboti rokubwatia Omwalimu yiga sireta Joseph Ngare nigagendera ko bagagusegeta bibuli kwene kibuna kubwatirana bali bunenchira ya moyo kurende nibo yesukuru eliko batuli abana babo kugenderamo na masomo abo yore nabo tuware gusegeta nga twensi bito bwatirane asogo konda mwigenteke naende gukania nga onde bwensi obwate birengerie bibe barusi ororegera batie bintu bire skuru bikonya abana anene mono naenda abana bakobara ababo mambi naende na bago chakoba ebyongosi byekenyoroki abo gaigese chingeji cyabo mo yore nabo tuware gusabanga tubwaterane mono wetere ase a community abaibori or stakeholders enigago chamatuka make megaya baibikubuna bisyo mwalimu yigo munene na koibe bintu ebibyagole tukuchinyara kwa biko bakonya abana samegelyo yani chi practical esobwango igachitariki yange ibere cyumutinyo yo kabere na botu anyora sobutuko bwa bayibimba chichabakabune obisi bagaikira ege science kit konyora twagorire ya lete tuna skuru equipment production unit ye konyora twagorire twareteire ya renge yogo semerio konene singenjo ko abana chisemi chire practical asensemo ya science igonga kanyora twanyorire bintu ya science equipment yokorokereria abana ba junior secondary na ende wetani abuno na be primary na bako bitumika because science na be koma chikobwekana urwe primary go chie junior secondary school ese transition na sinsemo yende ni mwalimu yogabo gagendere ko bagusegeta abana kwene kibunango bwatira bara masomo koboko eligwe konya samatuko alibusyo asaba semiri boigo gutumika chitalanta cyabo eli kwegendereria abana nabonare ko babolinga chisemi cyabo no njitagetinga okore byonsi obikire ni esokonyora magisi amange ebinde mbirororo bire ogosegetana n'echinguru cyao muno monene agoseseniri munabono keroyo munabwato kunyara abaho baro baraba yaso okore michese segeti baro baraba yaso gotera baro baraba yase comedies baro baraba yase nsemo ya science munabono gisabu ne agriculture ne mirimiye ndekana na science baro baraba bayase languages igona bonda etego segeta keroyo mese igure ngambu yare kabisa abwatense mine chinguru chinene naenda segetu na gokonya nabarimu aye we direction yingia ere achikwenyora nganga yabo nerete kobera asubumo bwaye naende ngakia kuyagacha asali abeire talented nanyina bo mwalimu yogani gakwerera obuya bwe skuru yiga asibuka gende ko bagagusegeta babiri kwene kibunango baleta barabana ase skuru elio kwegendereria amo na masomo abo igorende nabona ari gusegeta abaibori naende babase kuyeba batiga abana isikunga ko mwana keke osekerikia mutangire batema mono baikiresa barimo basanga egere tubwatira n'ekinga kichonsi okonya abana ba asichisemi igo asonsi nabonda ide gota ambi ya mono naende tiyo tubwatirane no monene abaseseni mwensi aseseni abana b'eskuru aseseni abaibori n'abarimu baito esingenjo mu kyobo oletra matunda amayago je abana baito ba Kenyerere primary and junior amona igo ntubwate special unity nero nabo agendrete ko sira abana bari batari kwenyara naende nabo togo sabanga mwiburi onde bwensi ubwato mwana ubwate ni challenge ntubwate unity ya school ya Kenyerere igorene nabago consult office yetu nabago cha nabaka iwe direction naende ngakinjerera alikigo mwana uyu akoni ginko report regeta seniki ya wanchite kya Ndizi TV kurugigasti nsemechiga chie county ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp okara Murikeito Paul Kapokara soroboti ororekera nukoro ase county ya Nyamira magega yabarai ao wikira naso munyega bwoko mweni aho yorenke omo principal ase skuru yobundi ya Kisii National Polytechnic alitwe ichuma eikiaeta na kubwatoka chingwa na ao echo cyarokane koreta liberera nigo igati yabarai babere bawe sokya na kugikeria chingwa nichi oyo bwango igano mona siasa na boigo omoliki omonene bwe kiombe kya Gusii governance watch
echo tundo uyu nyare kobaga kogikiria chingwana echo chanyarete koba chiko bwato kwa engaki yomayego yo nakogania abarayane ne kurwa sorongo rwagusi banyare koba korokia amaskani chika kiba wikirana asemeyega gati yabo emega yokwenia abanchwa bali banyare koba gusiro yo mwabo Juli Nyanchama uyobo igoboretie kirogo kiobo women representative ase county ya Kisii asobo charibu mwaka oyeta nigabaga wesokia na kogo engane yo okoboko asagania omorembe na boigobo toere rukwane kiwase county ya Kisii ediyo gosira asamangana ya magendro ni gongo kwana no moichano monene sana munando che Kisii county egendrete abaraya bange ba orokiri example ekebe anene mono gochisa abana bake etabiyo kogerera barai ekaraba gukwana etabiyo yinkorwere kurwesa barai ekichi sukuru chichake koyia tosinyunge ntokitoga tabia bana igo ntumuna banta banene ntumuna baibodi koikatorigererina chimbu chingi yanchiri chechi tokwa nonye abana baria bake bagukina bono igo ngoteba na mangana yuna mabe nande igare against a constitution freedom of speech tiakero mondo atwaro bosibore bogo kwana mangana nanda anyakwane na maskani nali abantu baratware okoigwana nokia twaro tigaria asa matanga alia the late Nyariki wenge former principal ya Kisii National Polytechnic was an embarrassment oche sabantu was an embarrassment oche sabantu bausi and the whole of the country ikiwa matanga ali gare national ntagete kutebanga twaro chirio giri alengo ali alengiri nyinge which was very unfortunate ninde ikoro bali monsi baengo ikiagara number 1 amatanga asa abantu bakoenda kulira anekero our politicians banyolire opportunity to speak they must be very careful on where they speak bali the audience and ba way the words they speak ntagete kutebanga anekero tomire over representative yomuntu manene utumire ngana ne president ya gutuma ndado tanga litangani to kuba the first one to speak mbuya kwaba obwo moelio kuchukwana nanda kieko yabagoteba mangana siasa agende ucho moelio kyagera bono at the end of the day gagusalia chinkoro cia bantu musati togoska motwe chingaki ebunge enenegene takobage kwerigania gochaka ebikaro byaye litukoliangyo bono nigo ababwatani awe chi committee anena se bunge ibanyale koba kwerigania aso okorete miswada ira chikobage kwenekanya nyale kobe gosira chisemo echo anene banyale takoba bago tenena gatiabo no mobunge bwa constituency ya West Mugirango Steven Mugaka uyonyale koba kwenekia buna committee yeli chikase bunge nyale kobe kwerigani bene ekoene kiabuna nyale kobe koleta omuswada bwokorosi gwabuye bwekiombe kyobochori nechimbebe IBC ukwana samaga choye bunge nene myomocho Nairobi Mogaka nigo boigo abeire kago kwanera egatie meroberio awe yegendrete kwene kigwa ase chibunge mense ya Kenya ayokoreta amagendro asekeria bakago kwanera ebunge ya West Mugirango me county Nyamira na otebane bunge eyemo egendrete ne meroberio yo aneno meroberio buku bwatoka chibasari ochia sabarokiwa nenchira yamo iyogosira chisemi twekurwa se committee ya Justice and Legal Affairs twakolire nsemo ya ito asoko consult na kubeka lichiko ange lyogo chikorosia IEBC egekwera ntoko genderera buna togenderete bono bantu gete batali represented yekarama Chicago etiwa as National Assembly as a Senate na ase chi County Assembly cheito na igoni nyegenete ngeserikali na igwete in fact lichikerie twakoranete na liro likale lakini yakaroba anstengegente ya bipartisan talks keretwe tukaraba tiganga genda bono mokole kimukuru ka bipartisan talks na kende ngeyo bachenchie kenge igo bagenda bakamenta umubaro bw'aba commissioner batagite basororo gintekinkirare tubunge nto expecting angeche egere na rutumanye kubaburia onye nse yakure bantu mbabwati bese li garama ya ichoire
twaetetie aba commissioner umubaruri orengo bero ngaina inde bakurwera nga bachire baikaranse by partisan na inde batebire nga tikatomente aba commissioner gazi aba commissioner inkiga kimbora no gutwa kichikura limo baruo bakanyo by election ebuna butoko bombera abantu abange banakoria mali enseke kirase igete ajuna yande na rale agenda ya bunge ekrotugwanso mwakuyo mweba naende nga kuri West Mugirango twaire abana ba first year bali bachiete university kiro mwana oirwe chibesa kiri tubatebetie 5,000 shillings bagwanse robogima onye mwana onde nale first year osoete school university mutinyo ukianda mwakulia utaranyora chibesa chiaye kuranche igenda gusituma muiboli agendo ichibese cyo kurwase constituency office isegotoka nchiyo inamba yane munyimanyite ntumira SMS ase wizara yechiseme nigo omwaziri wechiseme Ezekiel Macho gwanyaleko bakwenekia maonchorero aao ayara chikoba kolekana ase sekta yechisemi anene ase chiskuru chechisekondari gokwana chinga kyabaga gochakia omurobero bwa masoma sebirengo bigoro ime ye county ya Mombasa amachoguni gabaga gotebabuna serikali yabekire mekira emirobero emekira nuanene yokubwatuka chibasa ochiase chiskuru asenchira ya moyo kwenekia ebirengo sebimense ya Kenya byabere bigokina. Not be able to force one to be something that he might never be, because each and every one of us has different talents. There are those who are talented in music, there are those who are talented in sports, in drama, performing art. There are those who are good in STEM, and we must be able to encourage them on the area of STEM. There are those who are good in social sciences and humanities, because as one gets out of Form 4, when they go to university offers different programs. The curriculum is in such a way that it is not a combination of sciences and the humanities, also social sciences. So there are those who will go for engineering, there are those who will go for medicine, there are those who will also go for Bachelor of Arts, there are those who will go for law and such kind of programs. So what is required in those particular programs, when you look at the cluster, if for example, one is going to join a law degree, mainly they will take English language, and probably two other humanities, history. Nasenchire moyo koreta amagendero anenase obosombi bwa para soko agachachi para chire chindonge nigo mwaziri we para no bosombi mense ya Kenya Kipchumba Murkomen amonoria bwese ya South Sudan Simon Mijak babiri bagokwanira engana yobwagachi bwe para aneno bwagachi bwe para ye kilomita 350 yanadapal Juba aya nigo achire magaya baraibe chinse echo iberane kurwa sense ya Kenya William Ruto na bigo ulia bwense ya Southern Sudan Salva Kiir banyarako bakomerana asege ikaro na kobeka okobwatana kwabera na kwenekia buna epara irachikobe kwagachwa kurwa ase omochi Mombasa wika ase omochi ojuba digirachikobe kugusuya anene egurube henyareko bage koborro ase obosombi abara yawoni goni babekire okoigwana wocha kobwatirana aso wekinya se chinsemo agati abensemo iyo wonchoreria ourselves the next 2 weeks, at most 1 month, then we should progress faster to make sure that the roads and the bridges along this very important economic growth are going to be constructed to bitumen standards. And we have also agreed that we will jointly visit the area that is of interest, particularly where the road has reached so far, for us to familiarize ourselves with the situation on the ground, but also to interact with the citizens of the two great countries. Mwanchi umugere ritogos kabosioni go umuraibwa bare abake ase bunke uibagore mubwatani bwe kyama kya ODM Opiyo Wandayi aberega wesoke na komochia serikali ya Kenya kwanza asekeria abatana terekirania emeroberio ya magendero na ebwenete alenekire kolengani wa ne serikali cha itire okwana nigo oboigo anyareko baga kuikeria obokoreri obobwe serikali asatebire nigo botaranyarako bogo ikirania gati yechira banyarete ko bakuri
kuriera aba Kenya chingaki bareko bakorigia oborai aniga yakwa na chinga kibikira naso moyega bwa matanga yoko mwenia omugaka Georgia Wino ase county ya Homa Bay asate babuna ekiama kia ODM nigo kegendrete gotigara egetingu kegima na oteba babuna tibari goche wancha chi company chesukari gotiwa asa maboko yabakurumi. There is no single day you will take pride in a government that you have been simply invited to. No single day. A government to which you have been simply invited cannot qualify as your government. And therefore, as ODM, we must work strategically, and alongside our partners to ensure that we form the next government in 2027 or earlier. And if you want to test your might against ODM, don't come through the back door. Wait and face us frontal when elections are called. We have seen governments in this country, and each one of them, even the ones which were most dictatorial, like Jomo Kenyatta's and Moi's, there is something you can count that they did. And a good day is known in the morning. How can a government be in power for now close to 2 years, and there is no single thing you can point to? There is no single thing you can say that the Ruto administration has done. What kind of government can that be? We are saying in one voice, one strong voice, don't ever take our Sony to cartels. Don't take our Sony Sugar Company to cartels. We are saying in a strong voice, no. And any move to reform Sony Sugar Factory, to reform Zoya, to reform Miwani, and so on and so on. Jabara iboiga banyarakoba gwikirana ase omoyega oyo bwa matanga no muliki omonenebe kiama gya ODM Edwin Sifuna uyo nyarekoba kuriye iranga magega ya ekiombekeria kyobochori ne chimbebe IBC korosi wabene nigo kirachikobo kwene kiabuna engana ya entanga nirachikoba gukora no kumurusia omurai bwense Daktari William Ruto ase oborai. Sifuna niga kwene kiabuna abachumbe anene kurase kiama kia ODM nigo baucha kwene kiababekire emeroberio emekirano yoko bwatana buna bwatani kurase kiama kia ODM ekirano aba commissioner bayaba IBC barabe bago chorwa asoko ene kiabune serikali ya Kenya kwanza yaberege kurwa abisi no burayo bwo koirwa nensemo ya ODM. Kwa hii IBC tunataka kuambia Ruto huwezi chagua refa peke yako. Na hii kitu ndio imebaki peke yake. Once we sort out the question of IBC, mimi kama katibu wenu nimetembea na baba Kenya mzima. I have no doubt in my mind Ruto is going to be a one-term president. I can assure you. The people of Kenya are going to put a stop to this very terrible experiment they got themselves into in 2022. Na nawaambia na wahakikishia kwa sababu kila Mkenya ameona kazi imeshinda hawa watu. Hata wao wenyewe wanakubali kazi imewashinda. Ukisikia kule Central Kenya wanasema sasa wanataka kubadilisha kikosi. Game haijafika minute 20 wanataka kupiga substitution mchezaji wao. Wanasema huu Gashagwa wameelewa kwa nini baba anamuita Gashetha. Kwa sababu amekuwa mzigo kwao pia. Wanasema sasa wajaribu Ndindi Nyoro ama sijui walete Waiguru kwa sababu kitumbua kimeingia mchanga. Hawa jamaa sisi tunawaambia for as long as we get the IEBC right, I can assure. Tutugarete asengana erengete siasa chingaki ebyama abya kisiasa bigendete koba bikwero beli na gotingia anene ababwatani ase chinsemo nigo bono ekiama kelia ke United Democratic Movement negregia tebringa Kenya koba gekoro beli na kubeka emero beli kwene Kenya koba gekobareta ababwatani abange Sorogongo roliere wa Coast. Kokwana chingaki baikirana ase umuyega bwo kumwarigania omuriki omonene bwe kiame kiase county ya Kwale Ramadhan Bunkale niga bwatani abo baba bakugokera okobwatana we kiame kyo na tana nigo baguche kubeka emeroberi emekirano yoko eneki abuna banyorire omubaro omonene bw'abantu nabayigo omubaro omonene oberego kwenyorera libaga ase oburai asobochori bokubwatya nonyera boni go Bunkale boiganyara kobaga korie iranga na chikobaga kwenekia unonyare kobaga gutenera oboteneri bwe kiama ekiase nchira yo bwasio kuno boikirano ase ensemo eyo ya Coast. Numbers zitaenda juu.
tunataka watu wote katika kaunti ya Kwale na Pwani waingie kwa chama cha manufaa. Kinaitwa UD. Watu wote waingie kwa chama cha manufaa. Manufaa yake nini? Kuanzia 79 mpaka 2024 ndio tunapata secretary general wapi? Chama cha UDM Kenya, ambacho sisi wabunge katika seneti na katika bunge la kitaifa tuko 11. Ma MCA hawa kinasengeza hawa wako ase obwango iga serikali gwetera se wizara yechisemeni gwa Nyarako bagigwanchira bene wakana gusugwakana gwa school fees gwetera se omoroberio o is citizen kana gikeirere ane nababwatani akurwa se kiombekeri gia kupe tiko chaka omoroberio bogosangereria ebirengererio igoro yogoikiranigwa kwa omoroberio yo ukwana chinga kibatu arege ikarona bateneli be kiombekio ase chinsemo cha Naivasha nigo gatia babwatani korwa se kiombekio gia kupe tibate bamna nomoroberio mbya korende ni ga serikali etaimugetie egoseteirete chinga kiae na kwarigania ose gosangana bananchi erio koigwa ebirengererio byabo nigo korengana barabo batebire mna abaibuli anene bali bakorwa se chinga kitari kwenyara ose chokonyara waise nigo barachiko chandika ase omoroberio yo aya nigo achire magiga yekegambero ekenene go tuguterare go segotenenia ogochakiwa bene kumoroberio yo bugwakana school fees. Technology should be to give citizens and also stakeholders in education a very easy way of doing business with our schools. We also don't want this platform to negate the principle of willing buyer, willing seller, that you must use the e-citizen to transact the business with the school. Tutaka kumwambia waziri wa fedha kwamba aweze kuweza kuandikisha majina wale ambao wamepewa nafasi ya kuwa kwa hiyo trusteeship, sababu tumekaa takriban miezi karibu 3 bila trustees, na hizi ni pesa za walimu za pension. Kumbuka hizi ni pesa ambao hapo awali walimu walikuwa wamekataa wataki kuchanga, lakini baada ya kuongea na serikali wakakubali zichangiwe. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Never no is you want to no kwegere na ko beke bibi bituko likwera wanya wakolire kwa kole lituko wanya olireke tono ntiganda kuburia ndo chibuna muraba saiga umate na konsano musai gwesorania igasime ya mugondo pasaba bangi batete gasi ya bisi kiko gere ni mwaro chinga tigo go se kwaro chinga tigo kole gasi yeiga ya mugondo gasi ya mugondo nebwate ubuja bwaye nekero kote epiti oro nara kole kigas kitaon ange miaka 5 na kitenkarana ngoji na ruo bosa bona ngati ange tumese gasi yanka nka tuwa kana nyombo okonya 200 kiao wasena kia kinyombo etaoni okonya 500 kiao utagera maji utagera sabuni kwanya nuri bosa okorire ndani Ancho morigeria twasabire okwabera asengincho korekana kwe mitambo korende twerane na sembeo. Twalenge basomo roboti ya wasemeroberi ya botambe yetsemi yabake gotenase skuru ya kadana ime ya Kangundo e kaunti ya Machakos koirera eskuru yogosie kwa rimorioka kubwatkana no itwa ko murendi obotkubugukera rero. Makweli ayo yobo tutukano nigo anyale kwa bagakoreta ogo ichanase ababwatani akorwa skuru yo banyale kwa bakoboria serikali nyale kwa gocha kao tukibwabwa ngo eliyo kubabeka biara abo bonsi banyara ko bakobwatanirwa amone korekyo kyo gochana ni bradangu wa
wa pili kutoka mwanzo. Mimi ni last born wa the seventh born kutoka mama, na alianza kufanya kazi 2019, na juu secondary school haikuwa na mfanyikazi, aliweza kuacha kazi yake last week, na akaitwa aweze kushikilia, so amekuwa ameshikilia for 1 week. Tunauliza serikali kuingilia hii kitendo, wakazi wa Kangundo waweze kuwa wanalindwa protection, because this is robbery with violence. Wale wameingia hapa wamefunja mahali kwingi, wamechukua computers, laptops, TVs, masimu, na ukiangalia unaona hii ni kama ni kitu kilikuwa kinajulikana, na wale walikuwa wanafanya hiyo kazi ni kama watu wanajua kadhan. Horoboti urukuru se county ya Machakos na rogotoira se omotimoko omwenge kigimachinga kitogoso ase ensemo ya kabere ye studio. Igo tramanyore Victor Sultani obanya tumanya ya twariganeretie ime ye manye chigosori chinsa isato. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Gendo tikerie kiya sense yebuna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga totebe abantu abanene boga usinone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro egoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagutire turi kunyara gukora imirimo iri kwengokora. Umwana ataraikie myaka 5 omutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebochenu ritukurie juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukurie juma tatu chinsa isano na ibere nenusu chiamogaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mobero na bwo obonda bwa Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Fatamisi na Evelyn Osero kurwa sensemo intangani ya studio mwanchomo lirengo kwarigania ase emanye chigosori egere nkoma yali agendete koreka kurwa ase ebirubo bichigosori eriatirane ngoro kwa Victor Sultano obangi kurwa se emanye chigosori tuchake nebirero abwase omoni anchoki ya tago se omumnyoki Kevin Kiptum nigo asiri yobugima bwaye ase omubasokano obwepara Kiptum bwe myaka 24 nigo asi
siria mabwae mambia yobutuko kira lero ase bara sensemo ya county ya Elgeyo Marakwet ko ene kiage korekyo mu county commissioner bwe county yo Peter Mulinge nigatebrebuna Kelvin Kiptum nigalinge kogendia egali ya Toyota Premio ya sirio boroso na koirera ere amono mokocho yomanyikanete buna Gervias Hakizamana korwa sense ya Rwanda bonsi Gusii obugima bwabo omubasakano oyenekibwa ase omochi Wildoret Kiptum oyo otigire maega omurugina bana babere nigo amyokire chi marathon isato chionsi echo anyarakobwa gati yabo eyabongo iga kere ya Chicago Marathon iyo amyogote chinsa ibere ni sekondi 35 sekondi 34 bosio bwe record ya ye Eliud Kipchoge oyiboigo ole omumnyoki egiata igati ekigosoli chinde echo omonyancho Kelvin Kiptum boigo anyara kumnyoka ngati yelia kumnyoka nakobwa ngamonelia ya Valencia Marathon asumwaka bw'ichirubere na 22 boigo London Marathon asumwaka bw'ichirubere na 23 igati yebirenga gose ya matumaini Kiptum ni gokonya arobiri go chikomnyoka marathon gose arobiri go chikoba musacho mutangani ime yensengima kumnyoka inse yechinsa ibere ase marathon ya Rotterdam Marathon ya arobiri go chiakosoriwa ase chitariki 14 chomotinyo yoiga gose chitariki 14 chomotinyi okane gati abo gwataniwe chikosori kora sorongo rwa Gusii ni go basanganere captain 001 igoro yogosira kwa Kelvin Kiptum. Asa Marieta nkoro kwa Ndemo Steven Captain 001 moteneri wechiko sori ase egetaseni kia Ndizi TV na senchere ya bene na inche nigongo sangagatia abagosori na abanchi bakubwatia mangana agokorekana sense moye biti korwa pole gochese ya mate ya Kevin Kiptum andake korwa sense mechigo sori togotia una bunense ya Kenya twasiririo monto bwengencho sana sengencho nigabwate myake 20 nene yoka wikere myake iyo unyoranyare kwabaga kubwa chimbiro isato mbero teyo Kevin Kiptum konyora asiriria sama tukamagega asa chimbero chia Valencia igarenge gati ya abamnyoki balia batangani pia asa historia chimberecho koliki record yo gochaka ya renge igoro mono sana. Kwa majina naitwa Charles Kangwana, mwanahabari wa michezo na vilevile mpenzi wa mitandao ya kijamii. Ni wiki moja tu tumeshuhudia ama ni siku chache tu ambapo tumekuwa tukishuhudia kwamba IAAF imeweza kuidhinisha rasmi ile rekodi yake ya kukimbia kwa muda wa saa 2 na sekunde 35. Kwa hiyo ni ndoto ambao kila mtu alikuwa anamsubiria sana Kelvin Kiptum kuendelea kuweka rekodi zaidi na vilevile kutimiza ndoto nyingi sana. Ulimwengu wa soka umempoteza Kelvin Kiptum. Yogoro nsemo yechigosori abange mbase meretivuna andake Kevin Kiptum asama tukale bosio gocha ko barenge mwanya bantu mutangani pi kominyoka inse chinsa ibere asama minyoko avene kolende andake amarra bitago chikobaga goikirana wetre mbasko no liotoka je korwa sense moya no kobori kwane na sense meri ya serikali mono wetere wizara yechigosori kwene kibuna abamnyoki baito bali baro kiribuna mbagwateli bagali okori bya sama tukale bosio na abange ntobwate Faith Kipyegon ntobwate Mary Mora ntobwate Helen Obiri tobwate Fada ndo umanyala gati yavande konde sebone nkwane regoria ama minyokoka tega ke serikali gichinchera chia bene chia banta besama tukaba kera lituko koregererwa buna chishuja enchira bakoragira enchira bakorara enchira bagotara kurwa sama zoezi chigali bagotumeka balendu buna barayivande bonse sengencho amaroro babwate ngara manene sana na teri kwa babichangieka tukosiria abantu bunaba andaki wetere bintu buna chia jali na bintu binde igokorwa nsemo yechigosori nchana rule pole yane ya bene uchiase familia ya Kevin Kiptum. Mwancho morigereria nigotokorwa engora yaito asogomo siria omogosoria gosomoni ancho kigiata oyunse ya Kenya ya Robert Gusii na matumaini ngana chikoro kia ebirenge birene anene asense meyo ya mamnyoko korwa emesa yaito ya yechigosori gotigana na ito soe ase ligi ya National Super League abua sechinga ki timu ya Naivas amona Mathare United chigenderete korwa nirali bagali tangani ase ligi yo timu ya Gusii FC ni
igonere egenderete na kurunira libagali abo ase tebo ya ligi yo eikende oseritkoria rero nigo timu yo ya Gusii FC yabarigania etimu ya Kisumu All Stars asegetigia kadi no tunga mosocho egosori ya era makali yegoriemo ase murikito captain 001 Ndemo Steven na ikenseme yona gutwariganira robotiro kubwatia Emarago bayaro ngo tobate kemeno kie ligi ya daraja ya kabiri mense ya Kenya ligi ya National Super League abwase timu ya Gusii FC are konyarigania timu ya Kisumu All Stars nego sori ya saba teteri baikirana kiboikirano asense mentangani ego sori yagenda makali yogo tabekana konenda semo ya kabere ndwarora timu ya Kisumu All Stars ya konyora ego chitagika chintangani chia ensemo ya kabere ego sori eyu timu ya Gusii FC yasira seke getamba se solution timu ya Kisumu All Stars yarenga gutanga ama bage kware kibuna timu ya Gusii FC yare konyore goli ya kolengania sobwango yabetererie timu ya Gusii FC konyore goli ya kolengana ni gwetere kona ase chitageka chiomo elio Koreano morokio manene bwe timu ya Kisumu All Stars nago kerobo gosori bwalero sate abura ne gosori arengete konyora chi point 3 kurende na isane kane point ya manyora lera sate birebono na be komo kigoncho ria se chigosori chirebosio. They were making it difficult with the long balls, but we managed to build on the second ball. I can imagine what the boys are feeling, but I'll take the 1 point, even though I wanted to go home with the maximum points. But again, it's football. Hilary Jim, team manager Gusii. Nikasema tulianza game kwa chini kidogo, then kaingia kwa game half ya kwanza ikienda kuisha. Then immediately tulirudi second half, lapse kwa concentration kidogo tukaconcede. Na ukiona opponent ni good side, Kisumu All Stars ni timu mpaka Premier League. So it's an experience side. Na once walienda ahead na wako away, walitakuwa more defensive na ikakuwa ngumu, but thank God tulipata equalizer kwa second half ambapo haikuwa rahisi. Kulengana na timu ya Gusii FC litkorero mbaranyara kwa bagokoli buya kurende nigo bachengero bogosori bwabo bwalero ase andake banyara kwa bagotea buna chigosori chiabo chiensemo ya isiko gose away matches mbaranyara kwa bagokora buya se barenga kubuni ensemerio bugie sirimbi ase chigosori ase baburie kiombe gia Football Kenya Federation kwena kibunengane yu yaligereri gwa sobo ime. Mostly naweza sema inachangiwa na officiation kule nje. Ni very poor upande yetu. We concede normally. Hakuna game ya away tumecheza bila kupewa red card. The only match tumecheza Mombasa ndio tumaliza game tukiwa 11. But again opponent alikuwa awarded the last minute penalty ambapo haikuwa inafaa kwa penalty. So naweza sema officiation imechangia matokeo mabaya ugenini kwa hii season. Maybe because financially tuko chini. So naweza lilia tu hiyo officiation pale away because we give it our best, but at the end of the day ukipata kama hasa umeshakuwa umepunguzwa first half, you're playing 10 against 11 inakuwa hard. Korwaiga segeti gya kadolo tunga musocho chitimu chonse Kisumu All Stars amone timu ya Gusii FC banyare kwa bagoncho ria severe robere se chigosori chirevosio kwende korwa sensemo ya Gusii FC nigo bateruna 7 maga yoko chake eligi ya bobe kerenga kya bodo gotigara se ligi ya National Super League sentundeye nakone kuna nkwero bele bareke boikirano bosibwe ligi ere bosia sekondo ko boli kwabo nogo konyu na babwata ni korwa se orogongo rwa Gusii kwana kibune timu ya nyorire nibo yo kwana kibuna bachire chigosori chabo chonsi ko reporteria Ndizi TV message Gusii Greater Ndemo Steven Captain 001.
tio bogo chengera litkolia World Radio Day wasabaralia bago chengera ebitaseni bichire dogose ogo chakiwa kwa ebitaseni byo ekiombe kia UNESCO kubwaterana ne kiombe kia Media Council of Kenya ni go bariganetie tournament imekanete na Amani tournament elio kwa aliani abo si obweli tukeli go kwana maiga ye tournament yo litukolia igoro ni gabwatani kurwa ebitaseni ime na iskoyero rosi bahereire ekerenga anene kyomakoyo yo kwaligania litukelio. Haya, Kisii ya jezi namba 10 piga touch ya kwanza lakini na kwa ovyo. Haya, Kisii wanao jezi namba 17. Kitu tunaona kwamba sports mara ya kwanza huwa inaleta solidarity, inafanya waandishi wa habari wanakuja pamoja, mkija mazoezi na vile mmecheza leo. Pili pia inasaidia katika mental health. Na tatu pia ni kusaidia kwamba watu waweze kuheshimu waandishi wa habari. Maana hii pia ni campaign ni ya kusema kwamba safety ya waandishi wa habari ni muhimu. Waandishi ni fourth estate na lazima wapewe nafasi yao ya kuweza kufanya kazi yao. Related to hosting Kisumu Scribes, the UNESCO team and the Media Council team were in Kisii for the World Radio celebrations. Na we've had good matches. Na wengi wamesema this is a very perfect opportunity in our mental, fitness. We played against Kisumu team, we won 2-0 and then we lost in the final by a solitary goal. Lakini nataka kusema kwamba imekuwa ni mechi mzuri sana na it was a good challenge kwa Bondo. So it was a good trip for us. Of course we've lost to our brothers the Gusii media and we want them to come to Kisumu so that we do a return leg. But just like Bira said, it's good for our mental health. It's good for us physically and also just on many occasions we are a forgotten lot. Yet we are usually on the field. We get exposed to certain maybe risks and tournament yo yariganete segetiga Kisii School timu ya UNESCO neiro yairete obunyangongo tournament yo maiga yoko baikora timu ose yoko baka timu ya Kisii Media igoria yamo ligena resegero sechi final Kisii Media ni igona barabuo babarusetie Kisumu Media sechi semi final maiga yoko baka chigolibere ligena resegero bwatani korwa kiombe kia UNESCO na bigokeria kia Media Council of Kenya mbairete ekirenga kiao yo kwaligania chigosori echo. I've just completed our Amani tournament that is organized by the Media Council of Kenya and supported by the Kenya National Commission for UNESCO, and we are glad that we have winners, UNESCO Youth Forum. This tournament is an annual tournament that seeks to sensitize the public, the media, the youth about the need for peace, especially during the celebration of World Radio Day. World Radio Day is celebrated on 13th of February, and so we're looking forward, as part of the preparations, looking forward towards celebrating World Radio Day in Kisii County. The theme for this year is a century of informing, entertaining and educating. Radio has been in existence, commercial radio has been in existence for 100 years, and 100 years is worth celebrating. 100 years of freedom of expression, 100 years of accessing information through radio, and that is why we are here to celebrate radio 100 years later. Chumaliria nara yuna kwaliganete korwa asemesa yemanye chi gosori kuyena kwananga kwa veire kwego kia na bwigo gwesemi akorende asense moyende ekeminano kia Africa Cup of Nations gose AFCON nigo yegete omwelio litkurigoro timu ya Ivory Coast bono nabo abanyankongo bumupira bwenko yo sarongo ru Africa yemaiga yoko baikora timu ya Nigeria chigo libere ase monte tamboka sense mende studio egere to yakora so wamo nere Josephat Hamisi alilino sera.
Biemono Sultan Bangase amayayo anene korwa sensemo ye chigosori naranga kwacha kama ya nengana yogo ichani yogo no kumyo konene kegima omogosori ya usomoni anjoki Kiptum negati yaba ni anjoki barali umaite Elieta Eliud Kipchoge ya mra manyekanire sana ase amatukama yega bona abagosori mbalio balia bakonya kwerosi asa matukabosio egerense ya Kenya teru ase map yomo yamaminyoko egati abagosori balia ense ya Kenya yategemete ngamba chikoba abanyangongo asa matukalibosio ngamono yo Kelvin Kiptum ase kurengana no roboti no ria buna nigasiro bugima so baskano be para ande nigo baringe no mukochi oye nigo baringe no mukochi oye kurwa sense ya Rwanda igo yaringe botukoiga omontere banero oli yori ngomo Kiptum omonyene oli kwandie gali kogende ase batiembe kunyara gosirio bugima bwaye twara ababwatani n'abarai abagene tukaba kubwatuka anene ujumbe yabo ya magombo gochia se enka iyo ya nyogosila Kelvin intwebuna etimwengima ya emanye Jumatatu ndorasike risko kubwatuka ngora ya bene kole natumanye ti asengani eyu mbale bako tebanga omo maito mu minyoki asa matukalero taibuna kale ekero kwa minyokire kwa boire amaminyoko gose marathon eni wakonyora ni nyinge sana omuminyoki oyo iga Kelvin obuire chi marathon isatu gwikira borno ne millionaire toratebe mbaro bago tebanga na magoso asi millionaire kwegendie gari ero monyene nabwete gutwara entereba nanga kero kende na concentrate dia soko munyoka atwara umuntu responsible asoko gen timati ebirengero bya bantu mbiri bobera kene twara rasa kinga kera makweri gosekere gento ya korekanire nari abantu okonyora babwate ebirengerero kuri ndemna togote guna botambe muntu tukumanya makweri asa okonyora amana werundie tugwerundia ona nekire ritkoryao neritkoriyange none Kelvin yarenge gutwara umugendi oyo komogendia ona yari ngumba skono imukorekana urenge na muri ngucho korekana onde tayo nona bara abagendi aba atwigure nona bara ibako rundiwa baskana yakorekana bantu bakwerere chindege ngoro meaning tari bara bakwerundi ona bonto taiti kumubekera mu macobuna neba nabwate chibesa so kwerundi uko nako kuagera o kare kwerende ni yakanyora rekire amis medio sayo so kanyora chi milioni no liko montero go gwegeni oh no anyway nabongwa gendia ara mashabiki mange boiga barigeri batenga nakianyalikana nande manye Jumatatu itukuri musunte ase sekta ichigosori nande mwabeka chianga chimwamo yani yabanga ne Black Monday ochiase ensemo area y'ichigosori anyway namanganya reko baba boigoga gwate kase weekend ngima itukuri rero hamuna yanda manke ntwara asegati oroboto rutonyara ko tokoligereria obogategati umuchibosongo toranga ababwatani banyara ko bagosamba esanduke yanyara ko bagosenya to ko bekorosi wasinchugo cha kumuya nyagusira ase obogategati umuchibosongo ndase amate korwase chinsemo chia ebodi ya bumurenda nige gutoka se bunge abonchari bayimokire bachire masomurobere bachire kumuyoyo mwabo korwase ngendu ya bosongo gaine mu chobosongo eryo bachiye komwenya korende ekero bayikororo abalyo barenge kumurera nyagusira ekero barore sanduku eri nyagusira kubekume mbago kiri hana nabasaye ni maite nabasaye mbago kiri badebe sanduku inigerembe bayimokiye getamukiro koye tonki okoboli noko abasaba bali gotongie sanduku ngai barenge kero emerobeli gose budget ye sanduku yarenge kobekwa batebenga yaya esanduku perhaps ichiribu 10 teisaini moso mogisangio minto ti ntunto bwate ni bonto bwate chinge mero ichiribu 70 tigatanda toligie sanduku yechingo ane yaje bubito konyoro umuntu uyore ngumutanga ni gusaba ndaba batongie sanduku iga barweti none shirijya so muchako sanduku kuri ne sanduku timetingi yekogera umuntu mukigitamu kiri sanduku na neve ere tugekore sanduku eline nguchire kubekwa marabayo nagera abande batebana kolero uyo mino kale mwana baranyorenga oyo marehemu kero kende nabwate gukuganigete none biri nyagitari gosairu nyagitari mapema konyeke kolenda aba bamwe mbarengo boni gekera uchi gutugutwa na iliyo konyoranga nabwente kwewa maskanu sanduku ingi yake
mayeti narigati yabagaka bakwana se omogano iyo batebanga abasaye bamatukaya mbamanyeti chimuma chire ase okora ebintu bunebyo anene kubwatekana negekoro amisi maiti gosembwanchara nenga egekoro gya ituntu buna Gusii go gyasoire gosira abasaye ntubu na intito kina bono ntomanyeti ebintu bigotobwatya karto akora ebintu gete ne challenge kero kende guchiase nonye gikarose akabaria bakoro na barabanyara ko bagweso kena bera to ngabasa na bari wiring kabisa banyara ko bakonyora maigiri ayo kurende ngaibono Victor ngayura eboke mambio tenga ya yani tigete kwegere gikorgi to ngayingochia ubukatagati wo muchubo so bosa senaro ntiko ba ingo somege koro abada baiganto so miweke go kiabono ni keke uri okinwambi ati ndo chibuna abantu bane nona Victor boni go be kuno mogaka igo chake kwereswa bindo biro kuri watana ki cheboni ge generation ya nende tuirana yetiro ne chingaki omotaka kwebeka lakini rina maene gekoreke igango chikere nabagaka bagotosemya yekwera barabumete nabante myaka yachire nabani nabane myaka yachire barorere ibintu byabire bigokoreka na chinde bate bababere bakorekana umete nabagokoreke ibintu utamanyeti gosegende gayo rochinekia lakini ndegeke gocha gokoiranira nenda botache kunyurana ki ngento gete na koretegenteke lakini ibintu bingo chibire byata none ngota tore malipo inakwanga hapa duniani ebintu birio gokora otarigere tubiye kero bitariye biya ngo chibire biya gochera ande bigo gochera direct ibintu na birago bitagochera direct nawe yo oko refresh kwa ngomanya na kigende kana singi tunakorete korende tutarekera no nyana sege koro ekera abantu barasomo goko gosase birero ni nchwa moto beke birengereria mu chinga kiechecho egere egento kego korekana kyanyoranga ngibwate birengereria bya kiro muntu biomono amonchorio hanyale ko bakorokana ase sector se wizara yisemega tiabo kwene kiabuna ogwakana school fees panyara ko bagutumia chinchera chekerero asensa mili korukunga e-citizen yes davale na kinenya rekane na kiuro chomonto ule eskuru nyagesero gali roche mate otebenga bono gwakana school fees tali cash tuli kwenda saving no kwenne kinga kwa kanile guturu e-citizen korena nanche rande no moigoro wakane school fees ndona tebe turi muroberio move akero kende serikali yabwatu muroberio muya lakini egento na twarega tyaba gwatani bense moyisema nene kora sekimbe yakupe tweso kire baba kera no muroberio ro muya na ndeti bari koyoka lakini rende serikali eyatete buna kigo muroberio yo chake ho gose tigaba yuri bachaka wakana school fees wetera e-citizen korende mbere tichinga kibate na muroberio ndasekero chakwa ndobwate kerengere gose muroberio naki basangiririe birengererie bayibwe no muroberio ro muya ndio nabogo konya abantu abange lakini ndinyuri nonde batari nabatete ko korekere ndo digital in a digital way onyure tari bantu monstora sekerengo kerengine abayibori mbarenga gari mwibori tamaiti no umwisi mibune ya smartphone mwibori tamanyete naki nga yara yawe ka e-citizen yawe ka no e-citizen yega na bara kore kandi bawe ndo to machiri bikomye suro nyoro to 100,000 andachi komanya tutarai kana nyana soko ngonyara gotumika esime valin nginyo litekero na somete primary chibesa ngego nchi akaruru tali school fees rende lakini chibesa ngego nga chibesa chamba demu activity kwa nyoranga asama demu chibesa chiare ko guru yagu ko kata chiarenge for lunch yabari mu perhaps bintu bnebi kwa nyoro mu ibori yogatebiri naki ochiro kwanje no mwalimu atabiri mwalimu nje timbu atibesa lakini nimbwate ebituma emitolero ikomi bibagali chimisa nechi tigandete ebitume emitolero 5 bono omongina bunoyo tabwati insago chiko koneri bitume ebi na byabwate ngai kwa mubeka ekero gwaswa e-citizen okobori no kamisi aiga e-citizen ntonyare gwakane bituma gochio egero mwana some aye school nengana yo kurigerirwa se oboikarano nyora boigo engane yanyarete ko boigotenirwa amone kigambero ekene na se boigo ebyombe na babwatani be sector yichisemi kwanyara ko bagochaka umurobori bogosangiriria birengero timanyeti Evelyn ngorra Kenya gaiga se binte binge yo bagweti kwanza serikali yaitia yamagucho sangiriria birengero padaye twaroro umurobori yo e-citizen mbone birengero bikale ko bigochakiwa gosanga
gusangiri bantu wara no nyubwa gachibe chinyumba chiri golirike ekera baitiri naribone birenge gusangire koranga serikali tekali ko bagi goikirania emeroberi yabo botambe kweneke nga abana inchi nabarwanyara ko bakubwato ke birenge byabo korende nenkeri abunekere serikali gusense mende yonsi yekwethia richi ko libwende gutume kwa naba Kenya bonsi nemba bwende kumanya buna aba Kenya abaiga titori ekerenge kemo ona ye Victor kumanyete gutumika gintu gete gusemwa ono bwate fridge no mate gutumika chimwana tibwate fridge timaite fridge na kiego koregasi oika omuntu yotete gotwa no ne fridge yamanya naki oyongwe fridge no oyongwe fridge na kia bandaba oko nge fridge ne mwana timwate no nesti igomene torangonya kede yose ndo ndate Evelyn Josephat Ngelina ngagerete abarayi bari togochora mbaro togochora totebenga ki tiga tochora mulimi ominto na rora ikegari aibika se bikoro to bieito egera to represent atebenga ki ayo mulimi oyo gagotore chaiga egere akini rigoririe chai lakini oyo twachora gagoikaria ogendo nyore besa ogore fridge igwateba omanya konyotumeka bweba nga kerarengo mulemi bari bakaro abalimi badu nabo bagataka manya baetia machiko ari asaya bantabake abali abange batigara kando batali no gosemeri Kurengana kirengero kya Ndizi kirima serikali yekero yachakire kubeka emirubero neye nebwente yararigereria barachaka dotara echigentekega nikeke bwene tagokorwa asoko enekya togochwete omurubero yega no chigokonya abange unabona omurubero o citizen batebere no omurubero bwogokonya abange lakini nkie serikali yakorire eri okoenekya buna abantu balikero kende batari asekike renko yogotumeka gusine chisimye cyaso wakana citizen nakibaba konyire ase banene koenekya buna baroberi maybe irigo lirio bogima ase ogokeya mubuye bintu babekire meruberio aho yoko basira banda naro kwikira ase kerengo no mundate na no muruberio muye na chitigangetume ngore gosene simye gosendi injerende ngo chibokonyeka asogwa kana muruberio burende nyora bana iguro ase serikali bagenda tukuyogera no tena no chikokora amangana yogo na koigure mara mangi sana kwa gote yango muroberi ino muya nje mwana tarachaka kwenda school lakini nintagete manyanga ki egati je miroberi yobo bo muroberi oyo egera ntarachaka yo mwana wa school nje manyanga ningaki mbuja kiyo bali ntoko kwanira so muroberi oyo isize baterenga bari mu abange na bo muroberi oyo isize na bora abo muya kerokende asaba bari asekerengo kerengo totebe kerengo asaba nto bonsi asengencho etokobeke meroberio asaba Kenya bonsi Kenya teyonga ne Evelyn Osero omoni chinyanya ne Evelyn Osero morario Ndizi TV meroberio kobeku Ige kubwata kera nsemo asengencha banta bonsi abutura nyole bonsi bagosoma skuru ya mabana bonsi bagosoma skuru ya igo ndori gochikobeka nga bayiboli bali bakore mirimo ofisi e-citizen bali bara balemi bako bara otoretere bituma bareta chibesa manyo policy chigwetigwa ngo chigwetigwa asekero omuntu igo ekerto goteba ng'umuroberi nomumia tiga goteba ng'a nomuya ase abake obo omuya ase abanto bonsi Victor nate omuroberi nomuya yoka ekere serikali yarigereire naki anyuma omuroberi utarachaka gwikiraniwa bintu kibiri togwerete gokora asoko enekia kero omwana inchi obeire kakoyoikera twara omuroberi obo igo konyara kobo gwikiraniwa chi county anene asogwa kane bango gochia as serikali chi county abange babeire kirori batebire ng'a anene ekerengo kyobokurumi kenyere kobo igotenenigwa ase obotenenirwe chi county anene asogwa kana chibango amone bintu bindigo ndole no gosemelia Victor nga ase obokurume chiskuru konyara bo obokurume tigatobokore lakini nyora aba bakwa kane bango ase chi county na abonchoreria okero gwachakire biashara bya procedure nero no na leta mangana ya chisimi online digital neni bokorosi nebeso korosi tari ngo gokora biashara ochigwa kanune ase nchirende nga iga sense moyo bonchoreria no gosirio obokurume ase serikali chi county toko compare serikali ye county ya Kisii ne sukuru ya Chitago DOK ase na somete ebinde bintu bibere tofauti tufanye bateo nango chire ngoseme menjira yokurwanya obokumi goike ebeke emeroberi yoko enekerio mu Kenya usomwana inchina ki aike komanya mapema obokurumi obo tokobokora tali barabuka banene ngo kibare kubwatira naso obokurumi obo mende nabo mu Kenya ukawaina bakugenda kine kia serikali yo chaki muroberiga au shua winto go chikoiberwa osea we serikali tali chibese go toibera koro na intwa bana inchi no nyamba no mbalira sana no na misi na muri ngabo bana chire
eye nyomba Ntoganyete batoirane na inje nitagete kwagacha nyomba kabono ngotiga kwagachanganya ya serikali ekegambero ngiata toirane rwe saito ntoganyete serikali natoka teba serikali ekiro ya etiri egento gose ya chakire omurubirio neroche obuya kero kende na otota omurubirio citizen nekirenge kia gyoko ene kiabuna ese ya Kenya yakinira se birengo binde otyasa mangana digital eyuere bya akinirende na twaika goteba bugitangani nere bya kurigereria ekero obo chakie genteke iga arona kire Biamano ke mati manyate ose wetera se mitanda mashabiki nara bato kiribengera biamo na banga misi tindo jigo sento nyale ko bakora korende nara kweruka ngateano Pythagorean literally kongusana out there watching live from Kericho County. Keep the good work, our news anchors Amisi, Evelyn, and Ndizi TV, #1 station koranga Eliete Sultani ase teano Pythagorean na walikale komunarage abateba no ari leo morobere katia banda ma abange trosa bantana banke gaiga bagendrete gotubate kuri no mancho murigere asenge chebiro ndoko nyara gosoma chi ujumbe chonse to gwera libageri yabene ogwakirambia mono asogendrete gotorigereria koro bali bose bagende tubate asinse mocho mutandao Facebook ne chinse mochinde tokubakiranga mbia mono biamano boigo ase abaliki baito bamangana maya kwenekia ngabanyara ko bagwetoma na kwebusara county ase kirenga yo kwenekia ngabanyara ko bakomanya mwancho murigereria nigo bego to kwira ningambia muno kwaira chinsa chiao goikaransa na kurigeria Ndizi TV nero gwansubu mu gusikoro asemesa ichigosori nigo tobotena nere captain 001 kwene kinga emanye ichigosori yaikiranisha Ritalia nangoro kwa Josephat Amisi no lyo nyara ko bakwene kia buna chibicha mureli guchago chira senchere boikiranu ngakoro kwa Sara Mumanyi Tuma chumige ngo kwanelio burigere buro ya ase mirobirionsi ya Ndizi TV na bwo gwansu bwo mu Gusii bo tambere tariane Evelyn Osero Ngendera gutubwati ase chinsemo chonsi piche mitandao ya Ndizi TV niko ncheni ngoro kwa Victor Sultano bangi kurwa emanye ichigosori muno botambe ipo siku tuzilishenia